Hola, ¿cómo están todos? Aquí regresando a lo que es la supuesta casa embrujada, algo así. Y les mostraré algo de algunos de los alrededores de esta casa, ahora que tengo una cámara y no es la cámara no es la cámara de la laptop, sino una cámara semiprofesional. Nos vemos.